Frumeind eða atóm er minnsta eining frumefnis. Þess að ekki það að taka frumefni meiri sundur heldur niður í eina frumeind. Frumeindir eru gerðar úr þremur gerðum af öreindum. Það eru róteindir, nifteindir. Þær mynda kjarnan. Svo eru rafeindir sem að svífa á orkuhvolfum þar í kring. Ein frumeind er eins og ef við erum að mynda líkanað frumefni eins og til dæmis vatni, þá táknar hver kúla eina frumeind.